Bore da I chi gyd ar y bore hwn o fydd Gwylfewi diwrnod nawddsam Cymru. Mae pawb wedi wrth yma mewn ysbryd da iawn. Dwi'n gwybod, ac dwi'n gweld o fan hyn bod fy ngwraig i yn eistedd wrth ymwneud Richard Parry Hughes. Wedyn mae'n rhaid bod hynna'n argoeddi'n da. Ond os na iddo, mae'n gallu gweld o hyn. Croeso i chi gyd, mae'r cyfarfod yma wedi gynnull ar frys mawr rhwng dau sefydliad, neu gan ddau sefydliad, sef Cyfreithion Llŷn a Fforwm Llywodraethwyr Llŷn. Fe a'i sefydlwyd Fforwm Llywodraethwyr Llŷn yn arbennig mwyn ymateb i ymgynghoriad Cyngor Gwynedd ar ardrennu ysgolion. A dwi'n falch iawn o weld bod yna rhai o hoelion wyth, dwi wedi sôn am un, bod yna hoelion saith Cyngor Gwynedd yn bresennol iddyn nhw gael clywed yr hyn sy'n mynd i gael ei ddweud heddiw. Mae'r fforwm yn teimlo bod nhw wedi lleisio barn mewn cyfarfod ar ôl cyfarfod ond na wrandodd neb arnyn nhw. Dwi ddim yn dweud, fy lle i di dweud ydy hynny'n gywir a'i peidio, ond yn sicr y mae yna deimlad. Mae Cyfreithion Llŷn ar y llaw arall wedi sefydlu ers dechrau'r 80au gan R.S. Thomas, diweddar R.S. Thomas, a'r diweddar Gruffydd Parry yn 1984, gyda 3 prif amcan, sef gwarchod y Gymraeg yn Llŷn, gwarchod dyddiannau a hybu economi Llŷn, gwarchod yr amgylchedd yn Llŷn. Ac mae'n nod ni bore heddiw yn ffitio yn daclus i ran o'r diffiniad yna. Nid corff protest ydy'r Cyfreithion ac nid cyfarfod protest ydy hwn. Mae'r Cyfreithion yn gweithredu yn ddistaw at ddifgyn i roi pwysau ar gyrff cyhoeddus i wrthwynebu datblygiadau o bob math nad ydy'n dod i'r penrhyn yma. Wrth wneud hynny fel roddir pwysau amlwg ar gryfhau yr iaith Gymraeg bob amser. Dyna roi y cyfarfod yma heddiw yn ei gyd-destun. Cryfhau yr iaith sylwch yn hytrach na dim ond i diogelu hi. Dyma neges gan Saunders Lewis yn cyfeirio at Llŷn. Y mae'n ffaith hanesyddol gwbl eglur bod Llŷn o'r 5eg ganrif wedi bod y Cymreicaf o'r Cymreig a thraperu Llŷn heb ei Seisnigeiddio bydd y bywyd a'r diwylliant Cymraeg yn ddiogel. Oherwydd hynny mae parhad cytbwys y traddodiad gwledig Cymraeg yn Llŷn sy'n ddidor ers 4 canrif ar 10 i ni yn fater o byw neu farw. Tra bydd Llŷn yn Gymraeg, ni dderfydd am genedl Cymru. Ac fel oedd o'n dweud y geiriau yna mor bell yn ôl o 1936. Y mae ganddo ni hefyd nifer o gefnogwyr a oedd yn awyddus i weld y cyfarfod yma'n digwydd ac yn ei plith y mae 45 o ysgolion yng Ngwynedd, gwahanol rannau o Ngwynedd, tu allan i Llŷn, yn Eifionydd, yn Arfon ac yn Eirionydd. Mae'r ysgolion yma wedi rhoi eu henwau ac wedyn chi'n clywed amdanyn nhw maes yr awr. Mae yna bryder gwirioneddol. Mae'r ysgolion sy'n mynegu'r bryder ac am ddatgan hynny a'i henwau yn y pamffledi ydych chi wedi gael. Dyma neges gan rieni un o'r ysgolion hynny. Neges a dderbyniwyd yn Saesneg, ond mae wedi cael ei drosi i ni heddiw a dyma fo. Y mae rhieni'r plant yn ysgol Abersoch, ac mae'n debyg mae Abersoch yn ddifaith i'r lle Seithnica yn Llŷn, ond i Gwynedd,
a mae rhieni'r plant yn ysgol Abersoch yn gwerthfawrogi y gwaith y mae'r ysgol yn ei wneud yn cymreigio ein plant. Mae'r plant yn gadael yr ysgol nid yn unig yn siarad Cymraeg, ond yn teimlo eu hunain yn Gymru Cymraeg. Yr ydym felly yn gofyn i chi ac i Gyngor Gwynedd roi blaenoriaeth i ystyried hyn a'r effaith a fyddai cael yr ysgol yn ei gael ar yr iaith a'r diwylliant Cymraeg.